The Sorrowful Mysteries of the Holy Rosary of the Most Blessed Ever Virgin Mary, Mother of God. According to the method of Saint Louis Marie de Grignion de Montfort. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. We unite ourselves with all the saints in heaven, with all the just on earth. We unite ourselves with thee, dear Jesus, in order to praise thy holy Mother Mary. We renounce all distractions that may come to us while we are saying this rosary. And we offer thee, O Mary, this creed in order to honor the faith which thou dost have upon earth, and ask that we may have a share in that same faith. And we offer thee, O Mary, all the value of our good works, both internal and external, to dispose of as you wish. What little and non-existent they so often are, we ask you to establish and increase them, so we may have them with which to dispose. And we offer thee, most holy eternal Father in heaven, this Our Father, in order to adore thee in thy oneness, and recognize thee as the first cause and the last end of all things. And we offer thee, most holy and blessed Trinity, these three Hail Marys, in order to thank thee for all the grace which thou hast given to Mary, and the grace which thou hast given to us through her intercession. We pray for the six objective intentions of the Holy Father: the exaltation of the Church, the propagation of the faith, the extirpation of heresy, the conversion of sinners, the concord between Christian princes, and the further welfare of the Christian people. And we pray, O Mary, to obtain and imitate your 10 principal virtues: your profound humility, O Mary, your lively faith, your blind obedience, your continual prayer, your universal mortification, your divine purity, your ardent charity, your heroic patience, your angelic sweetness, and your divine wisdom. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the power of the Holy Ghost, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell, and the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven, he sitteth at the right hand of God, the Father Almighty. From thence he shall come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Ghost, the holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. We offer thee, dear Lord Jesus, this sixth decade, in honor of thy agony in the garden, and we ask thee through this sorrowful mystery and through the intercession of thy Blessed Mother Mary, the grace of a perfect contrition and abandonment and obedience to thy holy will. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, lead all souls to heaven, especially those most in thy need. Grace of the mystery of the agony in the garden, come down to our souls, give us a perfect contrition and abandonment and obedience to thy holy will. Amen. And forgive us, O Lord, the sins of contraception, abortion, euthanasia, sin of Sodom, adultery, Eucharistic sacrilege, and all the great evils of our day. Deliver us, Almighty God, from the spirit of the world, the flesh, the devil, and the errors of Russia, modernism, and idolatry breathed into your church. And may the Pope, in union with all the world's bishops, be free from error and simultaneously consecrate Russia to your Immaculate Heart, O Mary. Amen. We offer thee, dear Lord Jesus, this seventh decade in honor of thy scourging at the pillar. We ask thee through this sorrowful mystery and through the intercession of thy Blessed Mother Mary, the grace to perfectly mortify our sensuality, govern our senses, and overcome any unruly passions. Amen. Pater noster, qui es in caeli, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, lead all souls to heaven, especially those most in thy need. Grace of the mystery of the scourging at the pillar, come down to our souls, make us perfectly mortified. And forgive us the sins, contraception, abortion, euthanasia, sin of Sodom, adultery, Eucharistic sacrilege, and all the great evils of our day. And deliver us, Almighty God, from the spirit of the world, the flesh, the devil, and the errors of Russia, modernism, and idolatry breathed into your church. And may the Pope, in union with all the world's bishops, be free from error, and simultaneously consecrate Russia to your Immaculate Heart, O Mary. Amen. We offer thee, dear Lord Jesus, this eighth decade in honor of thy cruel crowning with thorns. And we ask thee through this sorrowful mystery and through the intercession of thy Blessed Mother Mary, the grace of a great contempt for the world and of worldliness. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, lead all souls to heaven, especially those most in thy need. Grace of the mystery of the cruel crowning with thorns come down to our souls and give us a great contempt for the world and of worldliness. And forgive us the sins, contraception, abortion, euthanasia, sin of Sodom, adultery, Eucharistic sacrilege, and all the great evils of our day. Deliver us, Almighty God, from the spirit of the world, the flesh, the devil, and the errors of Russia, modernism, and idolatry. Breathe into your church. May the Pope, in union with all the world's bishops, be free from error and simultaneously consecrate Russia to your Immaculate Heart, O Mary. Amen. We offer thee, dear Lord Jesus, this ninth decade in honor of thy carrying of thy cross. And we ask thee through this sorrowful mystery and through the intercession of thy Blessed Mother Mary, the grace to carry our cross in thy great patience, footsteps, and charity, every moment of our lives unto the hour of our death. Saint Joseph, pray for us for the grace of final perseverance. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, lead all souls to heaven, especially those most in thy need. Grace of the mystery of the carrying of the cross, come down to our souls and make us truly patient to carry our cross in your footsteps, patience and charity, dear Jesus, every moment of our lives unto the hour of our death. Saint Joseph, pray for us for the grace of final perseverance. And forgive us the sins of contraception, abortion, euthanasia, sin of Sodom, adultery, Eucharistic sacrilege, and all the great evils of our day, and deliver us, Almighty God, from the spirit of the world, the flesh, the devil, the errors of Russia, Modernism, and idolatry. Breathe into your Church. May the Pope, in union with all the world's bishops, be free from error and simultaneously consecrate Russia to your Immaculate Heart, O Mary. Amen. We offer thee, dear Lord Jesus, this 10th decade in honor of thy crucifixion. We ask thee, through this most sorrowful mystery, and through the intercession of thy Blessed Mother Mary, the grace of a great horror of sin, a love of the cross, and the grace of a holy death. And we pray this for all those in their final agony. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, lead all souls to heaven, especially those most in thy need. Grace of the mystery of the crucifixion, come down to our souls, give us a great horror of sin, a love of the cross, and the grace of a holy death, and for all those in their final agony. And forgive us the sins of contraception, abortion, euthanasia, sin of Sodom, adultery, Eucharistic sacrilege, and all the great evils of our day. Deliver us, Almighty God, from the spirit of the world, the flesh, the devil, and the errors of Russia, Modernism, and idolatry. Breathe into your Church. May the Pope, in union with all the world's bishops, be free from error and simultaneously consecrate Russia to your Immaculate Heart, O Mary. Amen. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, our life, our sweetness, and our hope. To thee do we cry, poor banished children of Eve. To thee do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, thine eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, pray for us, O most holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. O God, whose only begotten Son, our Lord and Savior Jesus Christ, by his life, passion, death, and resurrection, has purchased for us the rewards of eternal life, grant, we beseech thee, that while meditating upon these mysteries, the most holy Rosary of the Blessed Virgin Mary, that we may imitate what they contain and obtain what they promise, through the same Christ our Lord. Amen. To thee, O blessed Joseph, do we have recourse in our tribulation. Having implored the help of thy thrice holy spouse, we confidently invoke thy patronage also. By that charity wherewith thou wast united to the Immaculate Virgin Mother of God, and by that fatherly affection with which thou didst embrace the child Jesus, we beseech thee and we humbly pray that thou wouldst look graciously upon the inheritance which Jesus Christ has purchased by his blood, Forgive me, I lost my place. And would assist us in our needs by thy power and strength. O most watchful guardian of the Holy Family, protect the chosen people of Jesus Christ. Keep far from us, most loving Father, all blight of error and corruption. Mercifully assist us from heaven, most mighty defender, in this our conflict, the powers of darkness. And even as of old thou didst rescue the child Jesus from the supreme peril of his life, so now defend God's holy church from the snares of the enemy and from all adversity. Keep us one and all under thy continual protection, so that, supported by thine example and by thine assistance, we may be enabled to lead a holy life, die a happy death, come at last possession of everlasting blessedness in heaven. Amen. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our safeguard against the wickedness and snares of the devil. May God rebuke him, we humbly pray. And do thou, Prince of the heavenly host, by the power of God, cast into hell Satan and all evil spirits prowl about the world, seeking the ruin of souls. Amen. O Lord, grant us priests. O Lord, grant us priests. O Lord, grant us holy priests. O Lord, grant us holy priests. O Lord, grant us many holy priests. O Lord, grant us many holy priests. O Lord, grant us many holy religious vocations. O Lord, grant us many holy religious vocations. O Lord, grant us many holy Catholic families. O Lord, grant us many holy Catholic families. O Lord, grant us many holy Third Order. O Lord, grant us many holy Third Order. Saint Louis de Montfort, pray for us. Pope Saint Pius X, pray for us. Saint Alphonsus de Liguori, pray for us. Our Lady of Fatima, pray for us. Our Lady of the Rosary, pray for us. Our Lady of Lourdes, pray for us. Our Lady of Sorrows, pray for us. Our Lady of Akita, pray for us. Our Lady of Revelation, pray for us. Notre Dame de la Salette, pray for us. Maria del Buen Suceso de la Purificacion, pray for us. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen.